Jingkah pha nabon uvin. Kipa umin Pathen lungsetna jal in tu jingkah jong athu ngaikhom thei kit dinga ihung khom thei uva, damna eipeuva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Kakipah lheh jeng, keiho jong nomtah in ka imu uvin, ginchat sangin adam in, keiho chun nipi lai hita hitin Lamka lang, Churachandpur lang chu adap poi, asatan. Vanlum jong hin kipoh behseh lou ahin, ahivangin la ginchat khel in hung dam in, ahinla pon tampi tah lupna dimset in pon eikoipeh uvin, dap lou hel in nom in ka imu uvin, kakipah uvin, na thilpha bol na chung uva Pathen in nabonchauvin houbung mite jouse phatthei naboh hen ti chu kahin seidoh ahin. Tu jingkah a ithupi diuva kahin lhen chu ahile, tahsanna a, ipi ti sei dia, tahsanna a thamkhah, khoikhah, tohkhah ti ding ahin. Masang lai hin, numei khat Thailand gam ahi kitin, chea hin numei khat hi aumin. Ama hi nao nei dingin hospital a hin aumin. Ahile nao anei, cha anei ahile hin acha hi apengkop ahitan. Ahile tia chu doctor hon asasa uva ahile acha khat pen chu dam talou na, thi ahitai. Chuphat in doctor hon chun apuna lheh jeng uvin anu koma chun nanao hi abeitai ti aseipeh u le anu chu akap in, ahipoi, nin kanao chu chomkhat pom inge tin aman a-op toh asutoh in akap in na. Tichun, anaosen chu akihoupin, boi, hichan geiya kagentheipi a, kavop laiya patna jong, hibanga nakikineppi a, nahung pen ding, school nakai ding, nalet tengle lekha nahung them a, nanu, kei neikipasah a, nanu le napa gentheina, lengkha bankha hin dom dinga, hibanga kineppi naitah in tu neidalhah e tin, anao chu akoi in, ajun in akap, akap jing e ti chu. Doctor hon ladoh peh ding atia jongle, anom pon acha chu ei in akap in. Nute ho jousen jong a feeling chu na, iga hetthem diuvin katahsan. Tichun acha chu akihoupin, boi, kahin itna lom lom e, tua neidalhah ding chu. Hibanga nao nat, nao so nat kathu a, tua neidalhah atin. Akap e ti chu. Ahile pungkal, pung makhai, pung keh khat sung chu, anao chu ajut jut a, atahsa lum toh chun, atohkhah, atohkhah ahile, anao chu. Tichun ahung lumdoh tai ti chu, ati votsa chu, athisa chu na. Ahin, atahsa lum toh chun akitohkhah, ajut jut phat chun, tichun nao chu ahung haidoh kit e atiuvin. Sorry. Hichea chun nao chu, Pathen lungset ahung dam in, tichun anu toh chun, hospital dalha thei in aum e, tin akisei in. Chea kaseidoh nom chu ipi ham tile, minu hi icha toh kilaigui jopna hi na, Pathen thilsem a hi, nu hin ipi ham ingailutna, ngailutna dihtah a icha isin jeh a hi, Pathen in jong hin nu lungthim hi, lunggel hi ahethem dehset in. Hichea chun atohkhah, atahsa lum toh kitohkhah jeh a chun anao chu adam kit e kitin. Hijeh chun tunia kaseidoh nom chu ipi ham tile, mi ahahsa genthei ahiloule lunglha tah ho khu chibai ga bol a kitohkhah, iga koi a na, Pathen in phatthei naboh hen, lung olmo hih in tia isei jing seh hilou a, tahsa kitohkhahna pa hi na, ipi ham ngailut tah a ga kikoi ti ho jong hi, ibol hiche chun thil damtheina ahi, ipi ham thilpha ahi, chule, mi tilkhouna phatah ahi ti pa chu, hetthei in aumin. Kei jong, masang lai kitile, kapenthah til lai chun, mi jouse kangailut jing na. Tichun kikhopna ho kanei phat le, chibai kibol phat le, nu chanpi ho chu kakoi jin, Pathen in phatthei naboh hen, tia kabol ji hin. Ahile khatvei hi, kanu chankhompi ho khat hin a testimony aseina a, chibai neibol a tia neikoi chun katahsa hin current che tabang in na, eihen cheh chun Pathen tohkhahna kachang e atin na, Pathen thangvah in um hen lang. Hichea, ipi ham kei vang chu imacha kahipoi, ahivanga kasunga um Pathen chun na atoh ahi na. Chapang ho, boarding a chapang ho khu taona kamang khom jiuvin. Ahiti chun taona kaman chai teng le aboncha khun aban ban in chibai kabol, kakoi jin, abang chu jahcha jiu chu na, abang chu eikoi cha keh jiuvin, eilha nom ji hiuvin na, tihin aum jin. Hiche hi, ipi ham, ipi ti kaga sei ding ham, Mi, ei a in imacha igel louva, mi a dinga chu nasatah a Pathen in na ana tohna khat hung ahi ti pa chu kasei doh nom u ahin, Bible chang mun khat hin sim inge kati. Mark bung 5 chang 34 na. Chuin aman ajah a, Chanu, natahsan in nadamsah ahitai. Lungmong in chen lang, nanatna a kon chun damtan, ati. Khatvei in sim kit inge. Chuin aman ajah a, Chanu, natahsan in nadamsah ahitai. Lungmong in chen lang, nanatna a kon chun damtan, ati. Tuni hin hiche Bible chang hi eiho jouse koma Jesu Christan asei a. Tunia hung kikhom jouse nute ho, Chanu, natahsan in nadamsah ahitai, lungmong in chen lang, nanatna jouse a kon in damtan, tin, Pathen houpina chang soh kei dingin Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang, taona hin mang kate. O loupi pen, hallelujah, hing jing ka Pathen Hepa, kakipah uve tu jingkah phat jing khovah pha neimusah uva. Nahinna thu ngaikhom thei kit dinga, nangman neipuilut tah jeh uvin, namin loupi thangvah in nakoma kipa thu kahin sei u ahi. Pakai tu jingkah phat hin hilaiya hung kikhom jouse hin, nangma tohkhahna, nangma thamkhahna, nangma khoikhahna kangaicha uve lungset tah in Hepa. Lunggel jouse hethem a, lungkham lunggim na, nasatna toh nahouin theng hin jon hijongle vang Pakai, nathu kangailhah u toh kilhon in, nangman neitongkha uvin lang, Chanu, lungmong in chetan, nanatna jouse a kon in damtan, natahsan jal a dam nahi, tia hiche houpina chang soh kei thei dingin nathu hi phattheiboh in, kei jong neimangcha in Pakai, lhinna imacha kaneipoi, hatlou lhasam kahi jongle Pa, keima chung chon in nangma loupi tah in hung kiphongdoh kit in lang, na Lhagao Theng houpina khat cheh chang thei dingin kabonchauvin neiumpi tauvin tin, nangma khut a kivopsah in ka Pakai Jesu min katao nahi. Amen. Chulai hin Bible chu ivet a ahile kum 12 athi a put numei khat hi ana um in, amanu hi ga ngaito leu hen, kum 12 vingving chu athi put tanglou hi chu o. Bible chu isim a hi ivet a ahile, adamna anei jou talou, anei agou jouse jong asumang tai ati ahi. Ga ngaito leu hen numei ho jousen i experience u chu ipi ham tile, alhaseh a ithi cheu hi kihesoh kei hi na. Hiche, ipi ham ni thum cha, ni li, ni nga cha inei a hijongle ining kitel chu o na. Ilhatna nom a jong kilha theilou, iumna nom a jong kium theilou. Hitia chu, abang kum le ipi ham, akisutheng lou ho dinga chu kinamse kit nalai hi chu. Ahivang chule thina mong mong hi thang ahi chu, anamse ahi na. Hiche nu hi kum 12 vingving athi a long ahi chu, thi put tanglou ahi. Kangaito dan in ama hi, anu apan anat til lai chun kum 1, kum 2, kum 4, kum 5 kahepoi. Hoitah in jen nauvinte, doctor ho koma jong pui uvin tin, ahivangin damna changlou hi. Anei agou jouse jong chu aphai lei ho ti taute, a in le lou jouse jong chu ajoh chai kei vang vang le damna nei talou chu. Achai chaina chu anu le apa jong chun kinepna nei talou ding ahi, amanu jong chu kinepna nei talou ding katahsan in. Aban tengle hiche lai khanga chu numei athi put lai jongle hin, abu ahi tia achom a kiumsah ji hi chu na. Chule numei chu pasal hon lah a jong um theilou. Achom bele a ipi ti sei ding ham. Numei hi pasal hon lah a jong, hitia chu pasal kikhop khomna a jong gamo che che theilou khang chu ana hin. Kangaito a le ahahsat ding dan dan chu abul lang chun mi khotona lungsetna jong chang nante, ahivang akum ahung tam phat chun. Ama jong kingaisen tin kangaito dan in, a inkoten jong, ei, nanamse nang hi jen dam jou lou nei tai, chule abu atheng lou nahi jeh in tiu tin, in khat jong achom a sahpeh un tin koi mai thei u na. Abang kum le an jong gathah uvin tin. Abul til chun ngailut tah in ne in tiuvin tin seinauvin te, ahivang akum ahung tam phat na chu a inkote jong chimchah ding ta chu. Abang kum le kase tampi tah jong ajah ding. Abang le lunghan peh le nang nu kithi doh jing tang na. Na, tia an thah ai tia hi, sum le pai nang chunga hijat kiseng a atiuva. A inkoten ahilou a le khat le ni jong asei kan jong um ding in katahsan in. Amanu jong kingaise mama ding ahivang a chu la. Ahinkho lah jing ding, kitha jing ding ti hen lang hijongle la. Ipi ham, chonset ahi ti chu la, hekit ngal ding na. Tia chu genthei tah a, sun a jan a, aloi agol ho chu ka ngaito dan in. Window a hin dah jin tin aloi agol houin kai a che, ahilou le kikhopna a, golvahna a che le le ho chu mun tin aman asung langa hi alhi akithi thi jing in. O, iti pena jong ka pena, iti vangsetna jong vangse kahi hitam. Ka loi ka gol lhatna a jong lha thei lou a, iti dan a Pathen in hitia hi eisem ahi de, o, tia jong kingaisetna tam ding ka tahsan in ahi na. Ahile khatvei chu Jesu Christa chanchin hi aja tai. Hiche chun aman jong, oi, hiche Jesu Christa kitipa hi ken jong eitongkha hen lang, ahilou le kei jong hi ama koma che leng ka dam teitei ding ahi ti mi seina a, mi ana damlou suhdah a ho chu ana beng hung lhung hita chu. Chuphat ama jong che ding dan chu angaito hita chu. Che ding dan ngaito in tin, ahivangin akhoh a le atheng lou abu ahi jeh chun a inkoten jong kot chabi jong kilkhum mai thei. Ahivanga chu ama kigel a chu, o, ka che lou a le, hilai muna ka natna puma ka thi sang thi ding hi jong leng, Jesu Christa kengbul lhung phot phot in ka ting thi jong le, hilai muna chun thi tange tia kigel lhahna anei ta chu na. Anatna puma thi sang chun. Ahile hichea chun ama jong che ding kigo tai. Ache ding dan jong hi ahahsat ding dan dan chu ajeh chu kum 12 ving veng na hita jeh a chu khosung mi jousen ahet ding ta chu. Hichea chun chedoh hen lang hile, athi, amanu khu aboh hin ibola a inkoten ahin lhadoh u ham ong ti mai thei. Ahivang chun aman jong akigel lha tan, guhthim in ka ngaito dan in pon jong kikhun tin amai ho jong sel mai thei chu na. Ajeh chu mi mu ding jong chu jachat ding chu. Chea chun ipi jongle tuni hin Jesu Christa kom jon tap jeng ing kate. Ka thi le thi tange tin akha peh a hung kipatdoh hita chu. Ahung ahile ipi ti ham tile Pakai Jesu Christa chu chulai tah chu mipi tampi tah in ajui ta chu. Ajui a avet ahile Pakai Jesu Christa chu Jairus kitipa chun achanu damsah dinga chu Pakai Jesu Christa ana pui lai tah ahi kit. Jairus chu Bible a chu ivet ahile mi bolthei tah, vai bolna a lamkai khat ahi ti chu. Amanu chu la imacha hilou, society in jong hetphah a neilou, imacha hilou hilpeh. Kum 12 athi a putput jing, namse thethu jing ding nalai chu. Akiga kingaito le, o, Pakai Jesu Christa, khubang mi thupin jui a kei mai mai in iti ka thamkhah thei ding ham tia lunglha hita chu. Nung che ding jong gel inte ahivangin, o, ngang kihung vang lah ta, Pakai Jesu Christa chu ipi hijongle jachat pumpum in, kithing pumpum in, kicha pumpum in che tange atin. Hiti chun houpi ding agot na le, o, kei numei na, kei numei imacha hilou, natna veinun ka houpi sangin apon mang neocha khat hijongle tongkha leng dam tange ti chu tahsanna anei ta chu. Chuphat chun guhthim a Pakai Jesu Christa hung lai chun kisel pumpum, kicha pumpum chun ache det det in apon mang neocha khat chu na aga tohkhah hita chu. Atahsanna chun na ahin toh hita chu. Aga tohkhah khah chu athiput chu akang hel jeng ta chu. Pathen thangvah in um hen lang. Chea chun athiput chu akang tai ti akihet phat chun akipah behseh jeng in kap mai thei chu, tola chu tou den a kap den mai thei hi. Ahile chea chun aman jong, o, ka dam tai tia chu guhthim a kile hei a in lam jot ding agot lai tah in Jesu Christa chu ahung kinunghei tai ti chu. Jesu Christa chu ahung kinunghei in koi ham eithamkha ati tai ti chu. Hiche phat chun akichat toh, o, kithing, kiti hot hot na chu. Tun vang Pakai Jesu Christan ahedoh tai. Kichatna dim kit hita chu. Hiche chun aman jong kiseidoh ngam lou. Chea chu seijui te lah a Peter mama hin. Ama hi mi kamtam hiding dan hin. Pakai, mi hijat in nakineh chin tua, mi hijat kilhon khom a nakitongkha, koi ham neithamkha nati e, aga ti chu na. Ahile hichea chun Pakai Jesu Christan, ahipoi, keiya kona thilbol theina na apot chu kahe, ti chu. Khatte ho, sopite ho, tunia kasei nom chu ipi ham tile, Jesu Christa hi amai mai a holte toh lungthim gil tah tah a holte ho chu Pathen in ahet ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Tu jingkah jong houin ikai u hi amai mai a, nute kem ahin kiche hile nom mon te ta, nahung mai mai a le phatchomna nanei lou ding ahi. Amavang janlhah a ikivailhahna bang uva taona toh thoh a, tu jingkah hi Pakai, ipi ham nei houpi na nom nati uva, kilhan puma nahung u le, tu jingkah i thusei u, na lungthim ho tohkhah teitei ding hi Pathen mina kasei ngam ahi na. Hichea chun, Pakai Jesu Christa ahung kihei phat chun numeinu ahung kisel thei kahi tapoi ati chu. Chuphat chun kicha dehde chun Pakai Jesu Christa kengbula chun Pakai kei kahi ati ta chun a. Kei kahi ati chu ama chun, oi, jou le kiphoh khante ati chu, ahivang Pakai Jesu Christa in ipi asei ham. Aginchat lou lam tah chu. Kachanu, nachanu natahsan in nadamsah ahitai. Lungmong in chetan, nanatna a kon chun damhel tan ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Hichea chun, hichea kaga seidoh nom chu ipi ham tile. Tunia hi, natna khoh tahtah nei jong idimset diu ahi. Jendam theilou. Ipi ham, natna jong hi, ajat jat um in, tahsa natna sottah na nathoh tah jong hi maithei ahi. Doctor i kivetsah a, doctor chun, nanatna hi hiche hiche ahin, tia ahin hetdoh a, lou ipi ahi hiche lhakhat lhani hi nale chun damtan nate tile kipa um chu na. Amavang doctor in eivet jou lou a, nanga hi kajendam jou lou ding ahitai. Lhani bou phat nanei tai, lhathum bou phat nanei tai, kum khat bou phat nanei tai, eitipeh le iti diuvem. Ilungthim na di chu ona. Sun a jan a kingaisea, o, iti dan kahitam, iti pen a jong hibanga hi pen vangse kahitam. Min doctor kivetsah a damna nei a, i ati le ken kadam jou lou ding ta ham tia hi kingaisetna jong inei maithei u hi. Ahivangin tuni hin kaseipeh nom chu. Hiche nu jong chu kum 12 vingveng anga jou chun Pathen in kidang tah in mipi chu jal lah chun adamsah in adamna chu aphongdoh in mi jousen Pathen avahchoi banga hi. Nang jong natna sottah nanei pa chu Pathen in kum khat, lhakhat nanatna chu sot nasah mama maithei. Ahivang hiche nu kum 12 lut ahi. Pathen in nanatna chungchon a chu aloupina aphondoh nom jong himo ding ham na. Hiche hi jin, tuni hin, damsah thei Pathen inei uve ti hi sumil poute, lunglha poute, inatna uva kona idamdoh diu Pathen loupina ithangvah diu chu Pathen lunglam ahi. Kei jong, 2019-20 kum sung sese chu, kadammo in, kakong hi, kakong, katinggu hi, ipi ti sei dia, agu le agu kisuhtona, ipi ham, hilai hi na, abohdoh atin doctor pa chu seidan chun. Hichea chun lhakhat vingveng hi lupna jal khuna kalup, jun le eh jong kapohdoh theilou hi. Khatvei jong chu bathroom a kache, kalal sasa kache a kaha kanoh chu. Kakam sunga kaha, toothbrush tia umna lai chu bathroom a chu kalhuh hita chu. Kaham got jongle ham thei talou na. Kakam kachil kasit got jongle sit thei talou te chu kahung toidoh tha lupna chunga. Ale ka inkote phone bol inge katia khat cham lou phone katham le la kitham thei talou. Chuphat na chu kathi ding hitam tia kakingaito chu. Kakingaito laitah chun Pathen lungset in kalungthim a chun kataovin Pakai i kati hitam. Hitia hi kanatna hi kathi den ding khat hitam katin kataovin. Ale chujou chun ol ol in kahung pha kit in. Hichea kalungthim a hung um chu thil dang hilou chu. Tuchun nathi taleng kachunga lunghang lhase. Lungnatna nei mi ijat um dem, mi lungthim kasuhnatna ijat um dem kati chu kangaito chu na. Hiche phat na chu kalunggel a mi lungthim natna ding katohkhah koi koi um ham ti message kathot in, iham tia nalungnatna kana bolkhah le nei ngaidam teitei. Tia ngaidam kathum chu. Hichea chun ken jong nilhah seh le hin pung 8 vel le hin kaloi ho toh, tua pastor nu ahin chule loi dang ho toh. Katao khom jiuvin chea chun ken jong kasei tan. Ahipoi, kanatna hi, kadamna dingin nei taopeh uvin. Kachonsetna ngaidam a um theina ding joh in nei taopeh tauvin. Tu hapta khat sung hi, thil dang kei a dingin thil dang tao louvin. Chonset ngaidam nei thumpeh uvin katin Pathen kaloi ho koma chun kasei in na. Hiti chun, hitia chu kahung dam, kahung tao le Pathen lungsetna kahung tho thei chu, Pathen thangvah in um hen na. Hichea chu, eima lam jong hi kikhol u ngai in na. Hichea chu itahsa damna ho jong hi abang kum le Pathen in ama ibel theina diuva hi. Ichung uva natna alhun ding jong aphatsah hi chu. Satan vang chun inatna uva kona damdoh jou louva thi paipai dinga vang Satan thilgon ahi. Ahivangin Pathen nomlou ahi. Inatna chung uva kona Pathen loupina iphondoh diu Pathen lunglam ahi. Hiti chun kei jong Pathen lungsetna jal in kadam in, tun vang Abei tabang ahitai Pathen kathangvah na hi. Tu masanga YouTube dunga jong ka sermon na ngai diu ahin kum thah a, Haopijang chu thinglhang khu mong mong ahin, houbung neocha ahin na. Hichea chu kagina room uva chu tu tapsa a thing eikoipeh u chu kakioi jiu. Meikhu neilhut jiu chu chaku te, achu cha khu a kilhut banga meikhu toh tia chu hinkho kaman u ahi. Ale, kei hi touna nema jong tou theilou kei chu. Touna nema hi katou le, ipi ham kakong hi na dingdoh vah vah theilou na. Ding jong ding sot theilou, tou jong tou sot theilou kahi. Ahivangin kidang tah in touna chouki neo ho a katou chu um. Katou a bu jong kane, mei jong kakioi, ahivang imacha kati lou, kadamsel jeng na. Hichea chu, ipi ham, jingkah khat devotion a hi taona kaman pet uva chu kalungthim a thu khat, kate o, kei ipi hi kadam tah ahi la na. Kalungthim a chu um chu, chea chu Pathen neidamsah jin kakipah e tia Pathen koma kipa thu kasei chu. Pathen lungsetna jal a tuchan a hi kakong nat hi, Pathen loupina dingin. Hitia chu na loi loi a kaum talou. Ipi ham, touna nema jong katou thei, ahivang chu, akah lah lah neo khat na katoh a le vang chu ahung na jin, ahivangin thi ho chu kanei tapon Pathen jal in na, Pathen kathangvah in. Tabanga chu damsahtu Pathen inei uve, ilungkham lou diu ahi. Pathen in aloupina ahin phondoh vah ding ahitai. Nachunga Pathen loupina kilang vah ding ahitai. Thu hat ham ham in taona toh thum pang ute, ti jong chu iga seidoh nom u ahin. Tabanga chu lhagao lama jong natna inei maithei u ahi, lhagao natna nasatah nei ngen sen u. Kei jong lhagao lama hi damlou kahi. Kakilhan jing kei ahi. Hichea chun, khatvei ga nunglah chet ta ding lang. Kadammona chu doctor hon, tou jong natou lou ding. Ipi ham tia hi, ipi ti sei tia. Touna sanga natou ding, touna nema jong natou lou ding. Nanatna hi ahung khoh deh uva ahile. Ihamta, naboi a jun thah, eh thah ho nasan nahung boi phat le vang chu operation bol lou theilou hiding ahi ati chu. Chan geiya chu doctor in advice eina bol in, ahivang Pathen jal in kadamsel tan, Pathen kathangvah in ahi. Aban tengle, tua lhagao natna chu kum hiti chan Pathen dei banga jong hinkho mang talou a nakigel maithei ahi. Ahiloule, ju le sa a kibol a, khamna thei, ahiloule, ipi ham, chep le mom a jong then ding nom mama theng jou talou a hinkho kum tamtah iman u. Ahiloule, iloi igol houin kai a, kipah tah a la sa a, mitlhi long long a tao thei lai a, ei kitao thei talou. Lhagao lama jong kihal jou talou. Aban tengle, ipi ham, kum hiti chan kihita, ka lhagao hi akithoudoh thei mong mong poi itiu ham. Ahiloule, abang kum le kisem thah ding itiuva, houin jot ding iti jongle, kiphalam. Min hibanga kichonse a. Kholai a seithang kihi a, iti houin kajot ding ham tia ana kigel set maithei. Ahivangin sopite ho kaseidoh nom chu tu jingkah hin Jesu Christa natoh khah nom ahi. Iham atile tu jingkah hin Jesu Christan akhut ahin jun lhah a toh khah ding kal chu angalal ahi. Nalungthim a ngaicha tahtah na um a le tu jingkah hin Jesu Christan tongkha lou a khatcha einung sol lou diu ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Chuhin hijeh chun tuni hin lungkot kihong pum in athu ingaito kilhon in Pathen koma kilhan utin, Pakai, tu jingkah hin nakhoi khahna, natoh khahna ngaicha a hilai mun a hi hung kahi. Athon in eikilesah in tia itao diu ahi. Aban tengle, hiche numeinu jong chu adam jou jou chun kinungle ding kigo ta chu, ahivangin Pathen, Pakai Jesu Christan koi ham eitham kha ti chu. Jesu Christa chu Pathen hi chu, ahet di chu, ahivangin amanu kiphon chu angai. Hitabanga chu amanun aseidoh phat chun akimvel a miho jousen jong hiche nu hi anatna ahet u chu. Kum 12 vingveng tia chu society lah a jong amaho lah a lha thei lou hi chu. Ahivang adam tah chu, amaho jouse jong chun Pathen athangvah u ta chu. Tabanga chu tunia jong Pathen in nachunga thilpha bol ho, nadamsahna ho, lhagao damna napeh, tahsa damna napeh ho hi Pathen in imang dinga eipeh u ahipoi. Pathen loupina phongdoh dinga neocha hijongle nakipana chu phondoh louvin koi hih in. Pathen lunglam ahi, iphondoh uva, nang jal a khat le nin phatchomna anei ding chu, chuchu Pathen lunglam ahi. Hijeh chun tu jingkah hin, Pathen houpina nachan a, Pathen damsahna nachan a hile, imang ding go hin. Phongin, na testimony hi tahtah, niseh a Pathen in namapuina ho chu, nachangseh in phatchompi hih in. Midang phatchomna dingin jong phongdoh jin ti jong chu imu thei uvin. Aban tengle ijou a isei bang uvin, apothol maimai a. Hiche nikho a chu Pakai Jesu Christa chu mi tamtah in ajui hi, abang chun, itobang thil ama hi akisei minthang lheh jengin, ipi ipi thil abol am, gavenge tia hung ve maimai jong um ding, eltol mana hung ve jong um ding ahi. Ahivang mi chu jal a, ipi ham, midang jong damna achangin, ahivang Bible in record vang akoi poi, chang nante. Ahivang hiche nu hin alungthim giltah a tunia Jesu Christa katohkhah loule kathi teitei ding ahi. Kei a dinga phat lemchang um talou ding ahi. Hijeh chun kathi jongle thi toh tange tia Jesu Christa hin jui chun adamin ahi. Tunia jong nangin, tunia hi Jesu Christa kapel loule, o, kakhongai sotsot a le kachonsetna hi kathi lo teitei ding. Kathi lo sa in Pathen angbel ing kating, kathi jongle Jesu Christa masanga thi tange, tia houin nahin jot ahile Pathen in nadamsah ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Hitobanga chu mi phah som ho jong chu asuhdam a chu Jesu Christan thempu ho gakivetsah uvin ati, lampi a dampa tauve ti chu. Hiche chu mi 10 lah a chun khat sese ahung kinunglen, Pakai, banga mi phah damjou ta dinga hung kakigel lou lai in nangin neisudam e tia Jesu Christa kengbul a hung kinungle a kipa thu sei chu. Ahile Jesu Christan ipi ti donbut a, mi 10, mi phah 10 kisudam hilou ham, ko chu hoilam bagei hitauvem ti chu. Lainat um dan chu na. Jesu Christa chun hung uhen lang akipanau chu hung phong ule ti adei hi chu. Ahivang 10 lah a chu khat sese kinungle a, Pakai tia kipa thu hung sei a, Jesu Christan 10 hilou ham, ko hoilanga um gam hitauvem ti chu. Tuni hin lhagao lama jong ina lhahsam u hita maithei, ahivang Jesu Christan kinungle kit dinga eikou u hi tu jingkah hin. Tobang chun, miphah pa thusim mong chu iheuvin, miphah khat pa, Pakai nalung ahile neidamsah thei e, tia tahsan a. Miphah hi, hiche lai Bible khang laiya chu miphah aum teng ahile ipi ti ham tia le, ama hi thempu hon hoitah a avet jiu a, ama hi aphah mong mong ahile miphah ahi tia hi certificate apeh jiu ahi. Na, tulai pao in kisei le, ama hi abuh ahitai. Houin jong kai thei talou ding. Society a mi kikhop khomna jong lha thei talou ding. Aji acha toh jong khom lou ding, khopi pam langa achanga athi dinga dalhah tohkhah theilou abuh ahi. Amasanga nache a hijongle ahaina hu, ahuina san jong chu abuh e tia hi ana gel u hi, miphah kithen dan dan chu. Hichepa jong hi kingaisih a khopi pam langa um hi maithei inte. Kahechen poi, ahivang kalunggel a kangaito dan in. Hiche chun aji acha toh jong umkhom thei talou, kei la aphah kahin. Aji acha ngai ding dan dan chu jan jongle na, kingai sun le jan a chu kingaito ding chu. Ahilou le khopi sunga umchan ho chu ventin aji acha toh kilungto tah a houin kai a che ho jong chu ana lhaset pipi maithei chu. Ahile ama jong hin ijou a isei nu banga Jesu Christa hin mi asudam jin, mitcho kho amusah jin, elbai lam achotsah ji ti ahet ta chu. Hijeh a chu Jesu Christa kom lang hin jot ding chu agot ta chu. Lampi len lang chu hin ho hen lang le mi jousen ahet ding jeh chun aman lampi hahsa lang ahin lho e ti chu. Vadung pam a Jesu Christa mi asuhdam chu lampi nomlou, songphol lah jong hi maithei ti chun guhthim in ahungin galkang a chun aven. Amitcho ho chun ti chun akhut ahin ipi ti sei dia, tol ho chu ahin khot uva. Ahilou le khat toh in ahin pui uva Jesu Christa kom alhun a Jesu Christan amit ahahsa a kipah tah a kichop ho chu amu ta chu. Ahilou le adamlou ahin jon ho chu adamsah a lam ajon ho chu amu phat in ama chu kicontrol thei talou chu. Hiche phat chun alhai jel tai ti chu, miphah kahi, miphah kahi. Aumdan chu miphah ahi jeh a chu mihon, ei, hichepa khu aphah e, lampi ot uvin tongkha hih uvin atiu chu. Hiche phat chun aman jong Jesu Christa kengbul a Pakai nalung ahile neidamsah thei e tia kisep lut jing hita chu. Ahile seijui te chun Pakai ama hi aphah ahi, tongkha hih in atiu a Jesu Christa chu ana dal u chu. Ahivangin Jesu Christa in ipi asei em, kalung ahi, damtan ati chu na. Hiche pet pet chun avo chu kikhel jing chu. Aphah pa chu chapang pengthah nou bangin abonchan suhtheng in aum tan, Pathen thangvah in um hen. Seijui te mihem gel a chu aphah chun mi Jesu Christa tohkhah le dam phah, Jesu Christa jong chu phah dinga ngaito. Ahivangin Jesu Christan atohkhah kiti tapou chu adamlou koimacha aumpoi. Hitabang thilbol thei Pathen inei u hi tunin jong. Miphahpa banga jong chu nalhagao na hita maithei inte. Damdoh jou talou a, kidehdoh jou lou a, Bible kasim jongle atui thei tapoi. Taona kaman jongle mitlhi pumin katao thei tapoi. Vahchoi la kasah jongle Pathen houpina kachang thei tapoi nati maithei hi vang. Tu jingkah hin Jesu Christa tohkhah thei ding, dam, thamkhah thei dinga naum poupou a le, Pathen in natohkhah ding hi, dama nakile ding hi. Kachanu, natahsan in nadamsah ahitai, lungmong in chetan. Nanatna jouse a kon damhel tan. Natahsa natna hin, nalhagao natna hin, damsel tan, tia Pathen in eihoupi diu ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, tu jingkah hin, minu hinan ka insung jong kave jou tapoi, kachate jong kathujo jou tapoi, tia nakingaisih nam? Ahilou a le, ka insung jong i kalo vangin adam jou tapoi, kilungnopna mongmong um thei tapoi, ka insunga jong kinah kibouna jeng ahi. Na, katepi toh jong kakitoh thei tapoi, ka inneipu toh jong kakitoh thei tapoi, nati am? Ahilou a le, ipi ham, insung minu hina a ingaichat pen chu ichate, ipohnat pen ichate ahi. Ichaten thu ahin ngailou le ilungthim nat dan dan hi minun bou kihe jo. Mipa lungthim natna sanga minu lungthim nat ding katahsan jon. Kei jong kachate koma hin kasei jin. Thil phalou nabol phat uleh kahethei ati chu. Hetna kanei ji. Ajeh chun Pathen in nu asem dan hi, ipi ham, achom beh a nu le cha kiguijopna hi. Ipi ham, Pathen in special tah a koi ahi jeh in. Ipi ham kalungthim anom ji poi, nanu kei khel a nakipa nau he ding jong aumpoi. Nagitlou nau hethem ding jong aumpoi. Jeh chun kei koma kisel hih uvin, im hih uvin kati jin. Tabanga chu ichaten jong ilungthim asuhnat chu. Abang kom le i inneipu koma iseidoh theilou ding thil tampi tah jong ichaten aboldoh ji chu na. Thil tamtah hi kithoh hi. Tabanga chu tu jingkah in jong nangin nalungthim natna jouse ahekou, ahesoh kei Jesu Christa henga hin polut in naboina jouse na. Tunia ikilhanna diuva kadei chu Pakai, kei jong miphahpa bangin, ahilou le athi a lungnu bangin, tahsa jong kahat poi, lhagao a jong chat theilou in kaum tai. Minu penpen in nangma kabel lou jeh in ka insung jong ana tai. Kachate hinkho jong ana gam tai, ka inneipu hinkho jong ana tai. Ka insung u jong damna um tapoi, tu jingkah hin Pakai, nangma khut thah chun ka insung u hin tongkha kit in lang. Kalungthim u song banga tah neisuh jun peh uvin lang. Lhagao Theng in athah beh in neisem thah uvin iti nom uvam? Hoitah in kingaito tin. Tuhin ipi ham altar call kilhanna kasem nom in na, chumasang chun ibonchauvin lunglut tah in la khat nasau tin, chujou tengle ipi ham kilhanna ana nei ute ti kaseidoh nom in, tichun tua hi la khat nasau tin ipi la isah diu va ham o. Chonse kahi Pakai nei ngaidam in ti chu um di ba ham? Na, lha thah bua chu. Chonse kahi Pakai ti ibonchauvin ana dingin nasau tin lunglut tah in. Athu ngai pumin ikilhan nau, ipi ham chonset thupha ichoi nau la jong hi ngal in tin na. Akhoh le ala chang chu ken hilanga konin sem ing kating na. Ibonchauvin ading ute. Chonse kahi Pakai nei ngaidam in. Chonse kahi Pakai nei ngaidam in. Nei ngaidam in, thupha kahin choi e nakeng bula. Thupha kahin choi utin, ibonchauvin vetsing utin. Tuni hin, minu hina a, keima kaphat masat lou a le ka insung kajo lou ding ahi. Keima Lhagao Theng kachan masat lou le, ka insung hi Lhagao Theng chang thei lou ding. Hijeh chun Pathen, nangma kangai. Nangma Lhagao Theng ka insung le ka lungsung a vai hin hom in, tia kilhan nom i um mai le, lungset tah in. I loi din jeh hilou, eima chang Pathen in eihoupi ahile, iboncha a, amalanga hung utin, kilhan ute. Bul pan pha kit tange, Pathen. Hichan kana kilhahdah jeh in ka insung jong hichan hi gei tai, tiuva. Pathen, tu jingkah hin nangma jal in kei jong bul pan pha kit tange. Nangma dei banga hinkho kana man louna ho, ka lungthim pumpi, ka natna pumpi nangma anga kaselhah nom e, bul kapan pha kit nom e, iti uva le, amasanga hin hung utin, Pastor pan ibonchauva taona ina man ding u, chujou teng le, Pastor pan ikilhan nau namdetna inei diu ahi. Koimacha i um lou ham? Pathen thangvah in um hen lang. Pathen Lhagao Theng in nalungthim a thu asei a le hangsan tah in amasang lang in hung dingdoh hen lang, kilhan diu ahi. Ajeh chu Pathen panglou a hi imacha insung jong ijo ding aumpoi, inatna ho jong jo ding aumpoi. Ibonchauvin, achuti lou ahi jongle, ipi ham, ibonchauvin, i umna mun cheh uva tao utin na. Pathen koma Pathen hansanna neipen. I hung doh lou vang uva hi ibonchauva hi inop soh kei diu katahsan e. Hijeh chun kilhan kit utin ibonchauvin Pathen koma natao utin, Pakai, ka insung, keima, ka lhagao, ka tahsa aboncha nanga dingin kahung kilhan e. Nang dei banga hinkho mang thei dingin neisem thah in tiutin Pathen koma ibonchauvin kilhanna nei utin, achaina chu Pastor pan in manpeh u tao, khumkhana na, kei thusei achaina dingin in manpeh u tao, mite tun ibonchauvin natao taute. Adilsu te dilsu tin. Hallelujah. Jingkah hin o Pakai nangma Natahsan in nadamsah ahitai, lungmong hih in lang, nadamna khut hi tamtah ti mo, sa thei soh kei in, nalhagao in. O lungmong pen, Pakai Pathen, nalungsetnan, tu jingkah phat pha hoitah neipeh in. Nathute ngaikha jouvin Pakai Pathen, nahenga nachate kilhankhahna kahin nei ahi. Hepa, tu jingkah chulai mun a um ho jouse hi, semthah ngaicha, kisih lunghei a nangma koma hung tung kahiuve. Pakai, navon Lhagao Theng in neichenpi uvin lang, Hepa, nangma thu banga chondoh thei ding le ka insung cheh u sempha thei dingin, mi nu mipa phatah neisoh din Pakai, tu jingkah in kapumpi dingin nangin kahin thum ahi. Pakai, nangma hung ding ni anaitan, leiset thil ijakai tamtah nei le gou sum le pai tampi um nama jongle, ka lhagao hinkho nangin nangma thu toh kithoa, Pakai, kachondoh lou uva ahile, ijakai patna bei jeng hiding jeh in, Lhagao Theng in kalungkot u neihonpeh un lang, mutheilou mi masa ho, kapu Abraham te ho, Isaac te ho, Jacob te ho, seijui te ho, numei mi masa ho tahsanna dinglet te ho, mutheilou chu amu uva, ijakai chan ngam a, nangma thua tahsan det tah a hahsa ni hihen lang, lungdon puldou ni jongle, ana din det kheh pang uvin tunin keiho jong, Pakai, ka insung cheh uva hin, nangma thua dinglet thei dingin tu jingkah nathu kangaikha ho hi, Pathen in eibohpeh ding kadao ahi. Pakai, keiho hetna le chihna, hatna imacha kajo diu aumpoi. Ijeh inem tuni jingkah a hung kikhom nute ho ahin, kala pasal ho kahiuvin, kabonchauvin Pakai, nalenggam nachana dinga, nangma thua ding jou thei dingin, na Lhagao Theng in thahatna neipe ding kadao ahi. Hepa, kaboinau keihon kakihetpeh jou kei pouve. Itobang dinmun a ding kahi vang, ka insung cheh uva boina jong um inte, jouse hi Pakai, nangma toh kapan khom uva ahile, kajo thei diu ahi. Hijeh chun Hepa, numei pha, pasal pha neisem un lang, Pakai, nidanga kakipapi theilou, kipa theina neipe uvin. Nidanga kamu them theilou ho, mu themna neipe uvin. Nidanga kakichampi theilou te ho jong kichampi theina neipe uvin kati kadao ahi. Pakai, kahinkho lhung kei u hi, Hepa, nangma toh mankhom kanom uvin ahi. Nangma thu ma chon kanom uvin ahi. Lhagao Theng in chonjouna neipe uvin tina vel in kahin thum uvin ahi. Tu jingkah thu kisei ho jouse phatthei boh in lang, Pakai, kidang tah a, nangin thinghal khat le tuikot khat jong phatthei naboh a ahile van gam lou soh thei hijeh in, Pakai, thu kisei doh ho, la kisa ho jouse phatthei boh in, keiho jouse dinga tonsot hinna lampi dihtah athah thah a, mimal a kimu thei diuvin phatthei boh ding kadao ahi. Tua Pakai, na anga hung tung jouse kathumnau, kadaonau neisan peh un lang, loupina choiya nangma hung chang tan tin, Pakai Jesu Christa min in kahin thum ahi. Amen. Amen.